Quand le reverrons-nous, le phare des Héauts? Et combien d'entre nous reviendront au hameau où, à genoux et dignes, nos mères et nos femmes prient pour qu'enfin la chance nous protège des drames? À Prinzan, nous cinglons, résolus cap au nord, quand au loin de Paimpol s'évanouit le port. Au large de Bréa, bien vite nous rejoignent plusieurs des goélettes qui seront nos compagnes. Venues de Lodivie, Saint-Brieuc et Saint-Quier, elles laissent en pleurs les familles à quai. Désormais, nous voguons pour de longs jours encore, autant de longues nuits où naissent les aurores. Nous devinons les côtes de la lointaine Islande. Oh oui, nous regrettons nos plages et nos landes. Mais il faut apaiser nos tristes états d'âme, obsédés que nous sommes à fuir les folles lames, puisqu'à la moindre erreur de notre commandant, elles submergeront les marins imprudents. Nous craignons les icebergs et la brume complice, ils le frappent par traîtrise et funeste malice. Trop souvent, nos sommeils ne seront jamais lourds, et dans nos lits de paille, nous rêverons de velours. Nos vêtements s'empoissent d'embrun et de souillure, qu'à vouloir les laver serait leur faire injure. En plus du lard salé, nous mangeons les harengs que nous avions laissés sécher l'hiver durant. Que ce soit dans les pois ou dans toutes les soupes, en majesté le beurre règne dans nos soupes. Il contient tant de sel que les embruns glacés sur nos lèvres gercées fondent, décongelées. Avec délicatesse, chacun de nous soutire un pichet de vin rouge qui peine à nous suffire, non pour nous enivrer, mais plutôt en mémoire de gaillards de bordées dans des buis notoires. Les vigies à grands cris annoncent « La morue !» Alors, 7 matelots et leur patron se ruent sur le même Doris, libéré de ses chaînes. Les 5 autres chaloupes vivront les mêmes scènes, pour appâter les lignes, pêcher des capelans, écher les hameçons en pièges ondoyants, déposer sur le fond les palanques et pratiques, mais en les remontant, nous chantons des cantiques pour décupler les forces de chaque releveur dont les muscles se tendent récusant la douleur. La capture abondante aura ce bénéfice d'augmenter nos rations d'une eau de vie gratis. Tous les mousses s'appliquent, malgré le pont qui tangue, après lever rageurs une à une les langues. Sur les tables défilent les morues frétillantes, dont les décolleurs tranchent la tête et ensanglantent leurs vareuses huilées et leurs sabots visqueux. Les imbilleurs découpent la nageoire et la queue. Ils déploient les filets en triangles isocèles que Saleur et leurs perles pèlent en cadence amoncellent. Les poissons et le sel, en montagnes blanchies, s'entassent sans répit, comme par boulimie. Plus elle se remplit et plus la cale aiguise l'espoir des matelots à la rentrée promise. Après que nos bateaux auront été gavés de nos frais cabillots, l'ancre sera levée. Lorsque notre butin comblera nos attentes, chaque quota de vin rendra nos joues ardentes, puisqu'en plus du volume journalier toléré, nous boirons des rations bien plus que modérées. Les degrés des boissons ne nous offrent pas d'aide, quand la pluie et le gel glacent la toile raide de nos habits gonflés par les grésilles polaires. Nous chantons, nous rions, certes, mais en galère. Le capitaine ordonne « Retournons à Paimpol ». Aussitôt, le second dispose la boussole, dirige la manœuvre que tous ont espérée et que chacun s'emploie à ne pas différer. L'équipage jubile, il oriente les voiles. C'est bien définitif ce que la proue dévoile. Le cap est tenu ferme, constamment, est, sud-est, même si l'un de nous, plus tard, rejoindra Brest. Cette fois, nous voguons et savons que nous sommes nombreux comme au départ. Il ne manque aucun homme. Le peu que nous dormons, ce sera pour rêver que déjà, sur le quai, nous aimons retrouver dans les bras de nos femmes, nos enfants et leur rire, car ils ne savent pas que nous pouvions périr, comme sont disparus nos amis et nos pères, nobles pêcheurs d'Islande, dont la Bretagne est fière.